Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan, saudara-saudari sekalian, apa kabar semua? Nama saya ialah Dr. Lee dan saya berasal dari Bukit Mentajam, Pulau Pinang. Selamat menyertai program baru saya, Dr. Lee Spector English Grammar Level 1 Revision ulang kaji 38 Days Grammar Challenge. Jadi dari mana datangnya slogan 38 hari, cabaran 38 hari? Semuanya datang dari sini, dari buku ini yang saya terbitkan pada hujung tahun 2020. Dan banyak di antara subscriber yang telah membeli buku ini. Dan di dalam buku ini, level 1 terdapat 38 bab. Dan 38 bab ini merupakan bab yang paling penting dalam grammar. Dan saya telah memetik 38 bab yang akan muncul dalam setiap tahap. Jadi kalau dalam tahap 1 sudah pandai 38 bab, maka apabila kamu naik ke tahap 2, level 2, maka kamu apabila melihat 38 bab ini, kamu akan berasa sangat yakin. Kamu akan berasa ada motivasi sebab level 1 sudah pernah belajar dan sudah pandai. Ke-38 bab ini akan ikut kita dari tahap 1 hingga tahap tertinggi, tahap 7. Sampai tahap 7 mesti ke-38 bab ini muncul dalam buku grammar. Memang di setiap tahap kita tambah lagi beberapa bab yang baru, tetapi yang 38 bab ini kekal. Jadi saya telah mencabar pembeli-pembeli dengan slogan cabaran 38 hari, 38 Days Grammar Challenge. Dan saya boleh kata kebanyakan pembeli menerima cabaran ini, termasuk saya sendiri. Dan setiap malam saya mencabar pelajar atau pembeli setiap hari habiskan satu bab. Jadi dalam 38 hari habislah buku ini. Dan saya juga menerima cabaran ini, saya sendiri. Jadi setiap malam saya memuat naik satu video, saya memuat naik. Tetapi saya sendiri tidak dapat menghabiskan 38 bab. Mengapa? Sebab terdapat beberapa bab yang amat panjang. Seperti ini, agreement. Agreement sudah masuk ke video yang keempat, tetapi masih belum habis. Masih membuat agreement, sebab agreement bab ini terlalu luas. Jadi waktu saya menerima cabaran, saya terlalu ingin menghabiskan seperti pembeli-pembeli. 38 hari saya habis memuat naik video di channel YouTube channel saya. Saya mengajar soalan yang pertama sampai soalan yang terakhir, 1324 soalan kesemuanya, 38 bab. Saya mengajar, setiap malam mengajar buku ini. Saya memuat naik video di YouTube channel saya. Tetapi apabila saya berjaya menghabiskan buku ini, buku saya sendiri, saya memuat naik video tidak kurang daripada 60 video. Jadi kesemuanya, kalau saya tidak salah, tidak silap, saya menggunakan masa 60 hari atau 2 bulan untuk menghabiskan setiap muka surat, setiap soalan yang terdapat dalam buku ini. Dan selepas saya memuat naik dan sudah habis, maka timbul pula satu masalah, satu soalan. Adakah benar-benar pembeli-pembeli buku saya ini sudah pandai? Sudah habis buku?
Adakah mereka sudah pandai? Saya fikir dan fikir, dan saya menjawab sendiri, pasti belum pandai. Sebab kalau saya sendiri, saya perlukan 4-5 kali mengulang kaji, baru saya sendiri boleh pandai. Jadi saya fikir bagi pihak sendiri, jikalau hari ini saya membeli sebuah buku yang ada 38 bab dan saya habiskan dalam 38 hari, adakah hari yang ke-39 saya boleh berteriak dengan kuat sekali, saya sudah pandai, saya boleh semua 38 bab, semua masuk otak, sudah menguasai? Adakah begitu? Saya fikir, dan saya fikir. Jawapan saya ialah tidak. Sebab itu timbullah ulang kaji program sekarang. Dan sekarang kita sudah masuk ke bab yang ke-16, lesson 16. Sebab saya ikut buku ini, susunannya, kandungan. Saya ikut, apa yang saya ikut ialah kandungan. Sekarang kita sudah sampai separuh. Ada 22 bab lagi kita sudah habis. So waktu saya habiskan ini semua, maka saya berharap dan saya agak pasti kamu sudah lebih memahami, lebih pandai, lebih yakin dan lebih menguasai grammar ke-38 bab yang paling penting dalam grammar. Dan soalan-soalan yang terdapat dalam buku ini dan soalan-soalan yang saya tulis di papan putih ini tidak sama. Okey, langsung tidak sama. Jadi bagi pembeli yang telah membeli buku ini, kamu mempunyai 2 peluang untuk membuat latihan-latihan dalam buku ini. Dan lagi satu sebab saya membuat ulang kaji selepas mengajar buku ini adalah kerana saya sudah habis merancang dan mengatur, menyusun grammar untuk buku saya yang kedua, Dr. Lee's Method, Grammar Level 2. Okey, dan dalam YouTube channel saya akan maklumkan kepada kamu semua setakat mana progres buku saya. Seperti kalau kamu beli dari Shopee ke Lazada, ada tracking. Saya pun akan memberitahu kamu saya sudah sampai mana, saya sudah bermula, saya sampai ke mana, dan maka kamu akan tahu boleh agak bilakah buku ini level 2 akan diterbitkan. Okey. So ini juga satu di antara sebabnya saya mengajar ulang kaji, program ulang kaji, agar kamu betul-betul sudah bersedia untuk level 2. Okey, ini habis, sudah kukuh, bolehlah membuat soalan-soalan tahap 2. Dan ini adalah kerja rumah yang telah saya memberi pada video yang lalu. Tajuknya ialah Agreement bab ke-16 dan latihannya do ataupun does. Do digunakan untuk I, you, we dan they. Does digunakan untuk he, she, it. Sebab dalam grammar ada 7 ganti nama. Okey? Alright? Nombor 1. Kalau gunakan they, kita mesti gunakan do. So they do not go to work on Sunday. Kalau does kalau she, kita gunakan does. Does she play the piano? We, kita gunakan do. We do not walk to school. I, kita gunakan do. I do not like to play football. Kalau it, kita mesti gunakan does. He, she, it, kita gunakan does. It does not eat fish. I, you, we, they, kita gunakan do. Jadi, do you enjoy dancing? You gunakan do. We gunakan do juga.
We do not watch television. He dan it dan she kita gunakan does. Does he listen to the radio? Does it rain in the evening? She does not eat durians. Sebab he, she, it kita gunakan does. I, you, we, they kita gunakan do. She does not eat durians. Kemudian they. They mesti gunakan do. Jadi do they live here? Kalau I kita gunakan do juga. I do not work in this office. Kalau you sama juga. You do. You do not visit your uncle often. Dan he kita gunakan does. Does he like fishing? Okay, so kita sudah habiskan 14 soalan. Bab dipanggil agreement dan latihan ini do ataupun does. I, you, we, they kita gunakan do. He, she, it kita gunakan does. Kesemuanya 7 ganti nama. Okay. Ini sama juga latihannya do dan does. Ini adalah kerja rumah untuk kamu sendiri mencuba di rumah. Dan pada video yang akan datang, kita akan sama-sama membincangkan jawapan. Dan kita sama-sama akan mengetahui mengapa jawapan sedemikian. Okey? Jadi tadi saya sudah beritahu buku Dr. Lee's Method Level 2 akan diterbitkan juga. Dan sekarang saya sudah habis proses perancangan dan editing dan susunan penyusunan buku. Okey? Dan level 1 buku ini masih ada stok. Jikalau kamu ingin membeli, sila WhatsApp kepada saya. WhatsApp kepada saya 019 7878 299. Dan saya akan atur supaya buku ini dihantar ke rumah kamu. Dan buku level 2 apabila keluar dan kamu ingin membeli, sama juga WhatsApp kepada saya 019 7878 299. Dan seperti saya telah memberitahu kamu, kalau ingin membuat level 2 mesti pandai level 1. Kalau ingin mencuba level 3, mesti pandai level 1 dan level 2. Kalau ingin menguasai level 4, mesti pandai level 1, level 2 dan level 3. Jadi sementara kamu menunggu buku yang kedua, cubalah buku ini, level 1. Pandaikan diri, kuasailah level 1 dulu, barulah masuk ke level 2. Dengan cara ini, step by step, kamu akan mempunyai penguasaan yang kukuh dan kamu akan dapat keyakinan yang lebih kukuh juga untuk maju ke depan. Dan seperti saya telah memberitahu kamu sebelum ini, sekarang saya ada 3 kelas online yang sedang berlangsung. Kelas karangan, kelas membina ayat, dan kelas pertuturan, speaking. Jadi saya syorkan, jikalau kamu suka menyertai atau suka belajar melalui online, maka saya syorkan kelas membina ayat dan kelas pertuturan. Kalau kamu pandai membina ayat, jikalau setiap ayat yang kamu bina itu ada 7 perkataan, apabila kamu sudah pandai membina 50 ayat, maka kamu sudah boleh tulis karangan 350 perkataan. Dan jikalau kamu boleh membuat ayat yang betul, yang tepat dengan struktur yang tepat, yang betul, maka kamu sudah boleh tulis karangan, email, surat rasmi, syarahan, report, dan lain-lain lagi. Sudah pandai. Jadi saya syorkan, jikalau kamu ingin pandai dalam bidang penulisan, belajarlah bina ayat, sangat baik. Sebab dalam kelas saya keluarkan 1 perkataan dan saya suruh pelajar membina ayat dengan perkataan yang saya memberi. Dan
serta-merta saya membetulkan kesalahan mereka. Struktur atau kosakata atau grammar saya betulkan. Kemudian yang lain tengok dan belajar. Saya tulis keluar. Semua orang tengok, semua orang belajar. Dan direkodkan dalam kelas kami, dalam kumpulan kami, dalam WhatsApp kami. Jadi minggu depan jikalau minggu ini tidak faham, minggu depan masih boleh bertanya saya. Nah, saya bagi tahu, oh ini ayat ini kenapa salah, kenapa saya betulkan sebegini. Dan kelas ini amat berjaya sebab saya rasa jikalau kamu ikut satu kursus, kamu boleh membina 30 ayat, maka kamu sudah bila-bila boleh tulis karangan 200 lebih, atau surat rasmi, atau email, atau presentation, atau syarahan. Oke? Daripada terus membuat esei, karangan, kemudian semua salah. Kamu sendiri pun tidak ada motivasi. Lebih baik bina ayat-ayat. Kita tahu satu karangan itu mungkin 50 ayat. Email sama juga, mungkin 20 ayat. Jadi kalau 20 ayat itu tepat, maka orang memahami email kita. Dan alangkah senang kita berkomunikasi melalui penulisan. Kita semua sudah tahu masa pandemik bagaimana susah kita berjumpa muka ke muka. Jadi masa itu online paling penting, termasuk transaksi wang, penulisan apa-apa, semua gunakan penulisan, semua online. Jadi masa itu amat penting. Oke? Dan pertuturan memang ramai orang suka belajar bercakap, ataupun apabila mendengar orang bercakap dia sangat suka. Waktu dia dengar orang bercakap ini, wah, kalau saya boleh cakap begini alangkah baiknya. Jadi saya ada buka kelas pertuturan untuk pelajar belajar cakap English. Mereka cakap sahaja, saya biar mereka cakap. Habis kelas ini, kelas percakapan, bagaimana kalau saya yang bercakap? Tidak seharusnya saya bercakap. Jadi saya izinkan mereka untuk bercakap. Free, you are free to speak. Jadi mereka cakap. Sementara bercakap, sementara ketawa. Saya pun ketawa juga. Saya tidak peduli, saya izinkan mereka bebas bercakap. Jadi waktu selepas kursus sudah separuh seperti sekarang, mereka terus boleh cakap walaupun banyak salah. Yang penting mereka berani cakap. Yang penting mereka yakin bercakap. Biar dia salah, yang penting dia bercakap. Yang penting buka mulut saja English, itu paling penting. Jadi saya izinkan. Dan saya tengok ada perkembangan, ada kemajuan. Masing-masing bercakap English walaupun salah, walaupun banyak kesalahan. Dan semua orang berasa begitu seronok sekali. Alangkah gembira mereka cakap apa sajalah, biar. Jadi apabila sampai ke penghabisan, mereka sudah yakin, mereka sudah berani bercakap, maka masa itulah saya akan perlahan-lahan saya akan betulkan mereka. Masa itu dia tidak rasa malu, segan sudah. Masa itulah saya betulkan. Sebab pada permulaan, kalau dia buka mulut sahaja dia ingin belajar cakap, alamak kita cikgu betulkan. Jadi dia buka mulut salah, dia cakap ini salah, dia cakap itu salah, dia mau cakap pun salah. Jadi lebih baik diam-diam sahaja. Jadi saya akan membunuh keyakinan itu. Jadi saya tidak buat begitu. Saya biarkan. Saya memberi mereka kebebasan untuk meluahkan perasaan mereka dan bercakap apa-apa saja. Memang setiap masa kita ada tajuk tertentu. Jadi selain dari tajuk itu mereka cakap yang lain pula, tetapi berkenaan dengan tajuk juga. Sekarang saya tengok mereka pandai bertanya dan pandai menjawab walaupun salah. Tapi itu satu permulaan yang sangat baik. Jadi saya syorkan, jikalau kamu ingin menyertai kursus online yang baru, saya akan umumkan bila saya buka kelas, bila kita mendaftarkan diri.
dan kamu daftar sahajalah. Okey, baiklah. Setakat ini sahaja, ini kerja rumah, ini sudah kita bincangkan. Kalau ingin membeli buku ini, sila WhatsApp kepada saya dan sila beri saya like, share dan subscribe. Dan sehingga kita berjumpa di video yang akan datang. Selamat tinggal.